Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Regina, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nakapagsuratak, tabarang agbalin nga eye-opener daytoy, apakasarita ak kadagiti Mrs. amalmal tratwen dagiti asawa da. Ipagarup ko ngamin ama ilimod ko ti pudno akasasaad ti pamilyak ijay probinsya. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Regina dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sino jay kinasalitang sa cellphone mo? Lalaki ang jay? Anya, no adda ka sa ritak, lalaki adagos ti sumrak di ta panunot mo? Hoy, sika di nakpadpadasan na lukwan. Patayin ka. Ni Vina nga ading ko di kinasaritak. Kita man ta cellphone mo? Ay unay kan, nagdiskumpyado kalakit din aya. Oh, dayta. Apay ka no ati mawag. Nagbayag kayo man na nagsarsarita? Imbes sa mapan kagluto, makichis-chis Mr. Aramidam? Umay ka no dito'y balay. Tapay. Agabrod ka no. So magmamanula ang mat nga aldaw nga agyan dito'y. Iso nga inaklinisan di bakante asilid, ijay nga to. O anya, nakasarita mo ni manang mo Regina. Wananang, mabalin ka nung nga umyanak ije balayda. Sa bagay, nasingpot mo't jay asawa na ni Wale. Wananang, Minton bigatan ti panagbiyahem anak ko. Nakasagana ka ka din. wananang. Asino nga iti mangitulod ka? Ni Noven. Day ta boyfriend mo Amangan naawang kanton kat isukat na kan iti sa balay. Ni nanang mat, tila ibagbagana. Saan ang maaramid kanyak ni Noven ti kasta? Kasta nga men dagiti mapampanawan dito'y Pilipinas, anak ko. No awanan di kaayan-ayat da, agbirok dan iti sa balay. Sa bali ni Noven, nanang. Syaklaan ti kayat na. Awanan ti sa bali. Awagan nak, apaman na makadanon ka di Manila. Wan, si Kamat. Kasla italaang nga agin na dayuta. Diyak kumakayat nga agabrod ka. Nagsaritaan tanday to'y, Noven. Imanugot ka. Isaasaan mo nga ibabawi dayta. Kaslag babawi ak nga rod. Saan man nakasta? Dwala ang matatawan nga umadayuak. Basta agan-anad ka. No adda problema, ibagam kanyak. Yes, sir. Ayan na nga ni Vina. Nakadanon ka din dito terminal? Mabiit lang ang tabiro ka. Kartingam, kado ti pulis dito yung agtiliw. Iso day di nakatakder ijay igid. O sige, mapantay ijay. Ingkan ibaga, taumay dito bawal tilugan ijay. Ala, mabiit lang ang ngarote na ayaban. Paspasam. Vina, Manang, itay ka kadipay. saan? Kasangsangpot lang tibas ang naglugana. Ala, umikan. Agur-urayin ni Manong muwali ijay kotse. Wan manang. Oh, mangan ka lang Agyaman ak manang. Ay, ayan nga ni Manong Wali. Bayang day jay. Dagiti nga'y anak yo. Ay na, agbuy-buya da pa iti TV. Ay, manang. Anya ti trabaho ni Manong Wali? Ay, ita, awan. Ha? Kunak man no kunam a kontraktor. Idi ngam ita, saanan? Anya nga'y ti aramiden na ita. Awan. Manang, nadlaw ko lang
Nagatugayam ti tato iti takyag na. Adda pa'y aritos na. Kasla teenager. Kastana. Rina! Ni, ay ayaban na kan manang. Ala, mabit lang. Mga Lina! kalaang dita ha. Apay, Kwarta man, ano, basta mangtad ka. awan kwarta. Mangtad ka wino saan? Ay na, igatang mo manan iti arak. Mangtad ka kit din, tanibitin di inumi. Ala, mabit lang. Tinak mga la ijay pitaka. Hello? Hello, babe. Kumusta kan? Adda akong dito'y agency. Iso asaan ka an awagan? Madanaga na. Iso nga inawagan ka. Oh, kumusta ti pa nag-apply mo? Makalawasak pala dito'y. Taurayik ti resulta ti medical ko. Mabayag ka pa nga ron dita ah. Wen, awagak to ni nanang. Taibagak asa anak pa'y makaawid. Sige, agannad ka dita. I love you. O sige, tani, siya kunti sumaruno iti pila. Bye, Noven. I love you too. Wen nanang, dito yak pala ang balay daman ang Rihina nga agyan. Kumusta mo't ngay ni manang mo, anak ko? Nasaya at damat, nanang. Kasta aya. Ano? Nay, Ano tayo, Chay? kasla, adan ang nagkuan natin anak ko. Mabit lang, nanang, ha? Inakman kitaan. Amangan no adan natin nag-agamit ni Manang Rihina. Apay, awan tinaluto ang makana. Manong Wali, si Kamat Gayam. Ay, nakigtutak. Ayan, timakan! Sika, Eh, saan ka ngay may ditoy? Bisita. Agluto ka! Aglinis ka! Ha? Anya pala ta aramidam! Agunay ka! Nagluto ka! Mabisin ako! Wen, Manong Wali. Manang, nasaya ta si Mangpot kan. Nag-overtime akamin. Oh, anya aramidam. Agin inawak, Manang. Ay na, adda bakit atang tandanak nga aginaw kan aglinis. Apay, saan nga may? Kwa, Manang. Apay, akas dyan ni Manong Wali. Ha? Anya tinaramid na. Kasta unay tinervyos ko. Idi si Mangpot ang naglabaga dagiti matana. Tila impurpurwak na diti kusina. Idi awan nakita na amakan. Iso ang nagluto akon taong tanak mutan. Anya? Manang, agda-drugs ka din ni Manong Wali. Si Mangpad ka matgayamon. Anya tinaramid mo kinivina. Awan mat. Nagusar ka manan. Kunak man no nagbalbaliw kan. Basit lang. Awanan kay tibain wali. Agdroga ka pa ilang. Itinto taawan lang arudan ti trabahom. Iso ti pangigasgastusam iti daw-dawatam a kwarta. Tumal na ka. No di mo kahit panawan ka. Anya? Saan agaputa si Kati Mangmang ti kwarta, mabalin na ko na pagsasawan. Siyak ti asawam, Rihina. Manang? Ading, di mo ko maibagbag ay di probinsya dagiti makitkitam kan ni Manong mo ha. Nabayagan nga awan trabaho ni Wali. Katno kastarong war. Mapan makiinom ka dagiti barkada na. Nabarbarta ka sa mangpat. Katno maminsan, numabak iti sugal. Agungat. Iso ano kasta? Saan ka rumrumar dito silat mo? Maiturad na kaadangran. Pariwali, nagpintas di bisita yo ha. Divina da ita, kapsat ni misis ko. Mamunak man gan ko na. Nagloko kan. Apay kumangayam amo ka ngay. Kursunadak nga ron.
Kursonadak mo't laeng. Gamanda na asawa, pare. Napay ko ma. Nadamot misis mo na. Kanda ka din kayan ayat? Jay ipag mo? Uray pa yada, kaya na ayat na. Aguray lang ha. Magawin ako pa'y bit. Oo. Santa pa yan naibos da ito ininom ang tangarak. Agsubliak matlaang. Tatangamin ng oras si panagtikos na. Ah, loko ka talaga, pare. Wali, anya tar aramidam dita. Ha? Sirsiripam ni Vina nga digdigos. Awanan ko'y tibain. Anay? Ibusam ti basensya ka. Bastos ka. Pati kabsat ko, siripam. Manang, apay! Dito bastos ang lalaki. Siniripan na ka. Anya! Awanan ka itibain! Kasta, sipatam. Sige, pungutam. Umay ka, Manang! Tulungan nak! Sige, Manang! Taram! Anya matindi talangan, pare. Nasugat-sugat maddetarupam. Nanano ka? Diyos, kaya nagkitsya kapsat pinagtinulungan dak. Ah, abay nga, daawit mo abag. Pinapanaw dak nga rod. Anya? Natiliwan nak ni misis ko pare. Ah, Kaya, apay katawanak nga eh. nakakatkatawa mat ngamin day talangam. Pisang-pisang day tabado. Ay, apay nga impalubos mo adin ang randa ka, ha? Ay, Kat, papanamita. gawin akpay lang si balay mi pare. So, inabakda ka, dagiti dua babae. Hello? Hello, babe. Kumusta kan dita? Busy ka di unay. Tadi na kun maawagan. Wen, busy ak. Ay, wun gaya. Anya di ibagbagam ang problema ni manang mo. Problema na ti asawa na. Kunak no na sayat a tao. Ngam saan mo't gayam. Anya? Pinagtinulungan min ako ni manang ko. Kan pinapanaw na. Taapay. Bastos ngamin. Awan lang nga din ti trabaho na. Isupay ti addaganas na nga aglas-tulastog. Unay mo't net ang asawa ni manang mo. Wen nga rod. Noven. Kaya't kung san ti makisina kan ka. Anya? Nagulong ngamin ti panunot ko ita. Saan aga puta dakas ti ugali ti bayaw mo? I-break na ko. Basta, kayat ko pa lang ti space. Tulungak ni manang ko. Iso abay-bay anak pa laang. Ikan na kiti gundaway nga agpanunot. Maipapan iti relasyon ta. Italaang an naiturod ko adang raniwali. Gaputada ka, Vina. Di mo laam mo. Namin anon asinaktan naktay siya lalaki. Sumra ka kiti trabaho nga dablakay ko. Manang, Timurad ti pakinakam ko. Kaputada ka, ading ko. Urayak lang abangaran. Manang Regina. Siyak tagpakpakaas iti asan na kami apanawan. Kapanag ko na saan mi akabailan ti agbiag no awan. Ang nasaysaya at gayam ti biag mi. No awanen day chay alalaki. Wen manang, panawanan. Tapno ikam iti leksyon day dya alalaki. Mare Regina! Mare! Mabit lang. Oh, apay pare. Ni pare Wally. Natokhang. Anya, Inaristar dagiti polis. At dapay nga minaaladakan ko na droga. rumbang laang day chay kan kwa na.
Anya? Rumbang anatiliw ko man, idi pay lang. Kayat ko ti agreklamo. Gapo iti panang baybay akan panang parparikat na kanyak. Manang, nakapasak iti interview kan medical. Isumat lagayam anak karagrag sa kasi mangpat. Wan manang, agpidos kamin. Kaya't nasawan. Dandani kan ag-flight? Wan manang. Manugot ka din ti boyfriend mo nga agabrod ka? Anya nga minan tinagan ti boyfriend mo? Ni Noven, manang. Nag-break kami. Ha? Ape nga eh. Basta manang. Adupay ti arapaap ko nga aramidan para itibiyag ko. Kaasimat. No makauray, kat talaga ada kami ti aggagasat. Agsabat tumat lang ti dalan mi. Angam no saan, awan ti mabalin, manang. Sa bagay. Vinaading ko. Agyamanakan ka. Dakkel ti na itulong mo kanyak. Tapno agbalinak anatip ka. Naibalod ni Wally, Mr. Lonely. Ita, natalnan ti biyag mi kadagiti anak ko. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Regina. Regina pagayam ko, mapukaw ti ayat. Numabannog ti puso, gapo iti pannakaabuso. Sapay kuma, ta iti dayta na pasama kiniwali kat agbalbaliwen. Tapno inton agsubli kada kayo, agbalinton a responsable nga ama ken asawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Regina, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.